Çeşmäküü yaşayanın Vasiliy Grozdevın maazası, garajı suylan doldu bu büük yaamurlardan. Nicä dedi Vasiliy, ne kadar burada yaşêêr, bölä oldu ilk keret. Bu kadar hızlı yoktur yaadıı, söledi Vasiliy. Te ne oldu, gördünüz, bozuldu orada, burada bozuldu da. Başka yol da kendiniz dä gördünüz, ne bozuk. Nereyi su girdi? Maazaya da girdi, kuhnäya da girdi. Maazanın üstündän girdi. Kuhnä letniyä girdi, garaja girdi, sora onnarın yanında girdi. Kendiniz gördünüz yolda ne olêr. Bu kadar. Garaja da girdi su. Var mı bölä oldu? Yoktu bölä taa oldu, beki taa olmadı bölä. Bu ilk defa. Onun için bilmeerim, bakalım. Yardım nesä olursa, spasibo deyecez, yardım edeceklär. Adamın komşusu söledi, ani ansızdan yaamaa çeketti. Onun laflarına görä, bölä çok su yaamurdan insannar çoktan görmedilär. Pek bet. Gömdü, kartollar gömdü, nasıl sölemää, rasatçıkları yok etti, hepsicini, hiçbir şey kalmadı. Kuşlarda zarar? Kuşlarda yok. Ne yok, ne angısı yok, yok ne. Yol baştan başa yok. Büük zarar oldu erindeki köprüyä dä. Büük sular, ani geldilär, köprünün yarısını daattılar. Şindi buradan transport geçer, ama zor hem korkunçlu. Yakın 2 saat yaadı yaamur, nicä kazandan. Da o yaamurdan sora doldu bizim dambalar, taştı. Sular çıktı yola, gömdü yolu, hem bozdu köprü, ani gitmää Tumara maalesinä var bir köprü, o köprü bozuldu yarısınadan. Şindi gezili, transport gezer, dün gezmedi, ama genä dä köprü pek kötü uurda bulunêr da, lääzım olacek düşünmää, nasıl düzmää o köprüyü. Küüdän kaarä büük yaamurlar çiftçilik uuruna da getirdilär zarar. Burada su altında kaldılar kimi meralar da. Yaamur aldı yolları. Çoyu erlerdä asfalt kalkık, ne zorladêr transportun gezmesini. Kimin alçak erdä evi, girdi maazasına da, yolunu da bozdu, başçasına da girdi. Şindi gelerim te buradan bayırdan, bu asfaltın boyunda oyuklar büük. Если basacek bir maşina, допустим, aar bir şey, o basarsa boyuna karşı gelärsä, o var nicä kırılsın, devrilsin dä var nicä. Çok insan oralarda atmış şiferlerini, onar şifer dä, üç şifer dä. Kimsey strahovan bir şeylän diil. O Allahın işi. Ama genä korktuk da, ne istettik da, gez-geziniz, bekleeriz yandan. To dal kırmış, hadi dal kırmış, o yok bir şey ama. Tabii ölä. Gara da bizdän burayı öteyä dooru. Maazalar dolmuş su. Yukarı kadar insan deer, bankalar üzer. Kimin nasıl, neredä evcääzi, nasıl ne isteer, o soy zararlı olmuş. Bu yaamurlardan sora küüdä oturuşu geçirdi hatalı olaylarda komissiyası. Erindeki kuvetlär hem cuvaplı izmetlär baktılar, ne kadar zarar oldu hem ne soy onnarı yok etmää. При мэрии села Чешмекёй состоялось заседание комиссии по чрезвычайным ситуациям первого уровня. По результатам ливневого дождя, который прошёл вчера во второй половине дня, и по предварительным оценкам, значит, выпало более 70. Öncä belli etmeklerä görä, 70 mililitra yaadı, ne getirdi köprünün bozulmasına, yarısı yıkıldı. Pek çok erlerdä yolları bozdu küüdä. Biz komissiyaylan oturuşu geçirdik, geçtik hepsi o maalelerdä, neredä zararlar oldu. İnsannar çoyu danıştılar, aldık bunu da esaba, notaladık, yaptık dokumentleri hem danışmak oldu Gagauziyanın hatalı olaylarda komissiyasına da. Hepsi dokumentlär hazır olduynan biz ileri gidecez. Ne var bizim kuvetimizdä, yapacez kendimiz, ama neyi kararlayamayacez finanslara görä, danışacez dolay komissiyasına hem, elbetki, Gagauziyanın hatalı olaylarında komissiyasına yardım için. Составили, значит, акт осмотра, дали донесение в КЧС Гагаузии. И уже в понедельник доведём до завершения всю бумажную работу и будем дальше, значит, обращаться. То, что сможем делать своими силами, попытаемся сделать своими силами, а тот ущерб, который превышает наши финансовые возможности, будем обращаться в КЧС района, соответственно, КЧС Гагаузии для предотвращения нанесённого ущерба. Moldovada yaayan büük yaamurlar zarar getirdilär çoyu küülerä hem kasabalara. Kuvetlär çalışêrlar hepsini doorutmaa hem zararları yok etmää. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.